Halo, Kasya di mana? Kasya naik gunung, bubuk tenda. Ya, Mama apa nak? Maem kentang. Maem kentang. Kasyanya maem kentang. Nasi. Sandung. Lagi di bawah kaki Gunung Kelut di Kembron. Halo Kasya. Mama Kapunda. apa itu? Ditiup dulu kalau makan. Enggak. Tiup. Kemana tuh? Kansa. Telur orak-arik ya. Buat anaknya makan. Makan apa nak? Ikan kentang. Makan kentang. Nanti makan nasi ya. Dan makan nasi. Taruh di panci tuh. Apa? Makan kentang kan? Makan kentang. Sendalnya dilepas dong. Suasana pagi, kaki Gunung Kelut. Sembarang. Banding nasi bubuk. Halo, Kak Atay. Apa? Kasih kasih sini, kasih pupuk tenda. Masa bubuk tenda? Satu. Adik Bika nggak diajak ya. Yang cek mafikan gak diajak.
mobil. Di mobil. Masak apa ayam? Kansa jangan lewat sini. Kasa duduk monyet aja. Masak telur. Iya, masak telur. Adik duduk monyet aja, nak. Jangan diambil. Kapan-kapan naik sini deh, naik telur deh sama ayah deh. Oke, mau naik ke gunungnya? Jangan pecah nanti.